Aphrangsi si neli Karbi Anglong, Karbi akhei, lapen Karbi akhei pen akaprek akhei an, dhorom kaprek kaprek atum aphan an, pini Bhomta Keme Good Friday atheke Jisu Khristo amethang apran kachipi pen avi kachipabu lapen akithi labangso arni kachematha damthu ahirjume nangtum ning kangsam kedopetji akardom neli nangtum aphan pajir-iklo. Kardom. Pini chonghoisi Good Friday, Bhomta Keme pu talon ponlo ma? Kopisi laso arni kangkir dolo ma? Inut kesung kephodet, phasi kipi arni ke keme arni pu nangpulo ma? Emenit amonit akeduk kesung kepho arni ke kemesen arni pusi itum pupo ma? Bonta pini chonghoilo Jisu Khristo thengparpan athak avi kachibubu-et pen kithi arni aphan Good Friday mate Bhomta Keme pusi irdetlo ma? Ladak kapatu alam do apotsi pini ke kemesen arni pusi pulo. Ahok ta ahoklo, pini ke kemesen arnilo. Jisu Khristo ke Arnam asopolo. Monit apap heihei pen kapejokjisi amethang apran thengparpan athak chipisi, avi chipabusi, kangthir-et athok, karkli-i ajaton ason chipidet tanglo. Nangliphan lapen neliphan chipidet tanglo. Lahelo, nangli pap heihei pen kadia kelongji, kecham kapangthir-etji, keter ke-er pen, kehenodak pen, lapen Arnam adung nangli kapatebok longji aphan nangli Jisu Khristo adung vangsi alangliphan kroivek nangji. Lale, laso alam nangli chinilo tangte, lahenlo nangliphan ke Good Friday, Bhomta Keme lo. Lasi Jisu Khristo ke kopi athesi, kopi apotsi labangso pirthe athak methang sining angsong pen che-osi ladak kevang ma? Athe kopi ma? Labangso athe nangli chinine tik ke nangli Good Friday mate Bhomta Keme nangli chinidam thekthe. Pi apotsi lason ma? Lasi pini neli nanglitum aphan labangso alam pen kethanjisi neliphan karjong pen than. Nangli arju pemera nangli mathatha. Jisu Khristo kopi athesi pirthe athak alangli vanglo ma? Isi, monit atum aphan isi sarpo ajakong aber kedo pen kapejokjisi alangli kevang. Nangli chemathatha, nangli keheno aber do ma ave ma? Pini akeme anatthu nangvang thekthedet ma, nangli chematha. Pi apot ma monit asopo ke, atheke Jisu Khristo ke kangbotang aphan kirijisi lapen kapejokjisi alangli ke labangso pirthe athak vanglo. Kangbo pu ke theklong adet aphanlo. Kangbo ke Karbi atum pulo, ingbolo ingbolo, abe le kevangker ta kali ko pu. Kangbo tangdet ke abe ta vangker kelo. Nangli lapen neli ke ingbodetlo. Alangli ilitum aphan kangting ajakong angbong pen epejok tanglo. Lapen alangli kachinghon asopo arat angbong evanpi tanglo. Alangli pen ajoksi itum ingtingkuk, ingbodet, theklongledet, checharchedet along pen ilitum aphan kathe-ang anatthu van tanglo. Halabangso kevanji aphansi alangli ke itum along vanglo. Pi apot ma, hi-i sarpo ke itum aphan akeme atovar jajedetlo. Ilitum ke alangli bersi dolo. Nelipo atum Jisu aphan kedeng ke 1963 aningkan. Lapen 1968 aningkan nelipo neliphan adung nanghangsi neliphan thanlo. Jisu Khristo pen ajok ne lapen nangpei lapen nangni lapen nangtum anta ahirjume longlo pu. Itum duk-o sitame, itum Arnam pen ahirjume, Soitan aber pen ajakong pen itum non kejok tanglo. Ahut isi ke ne ke kamatha kesung angbong si kedo. Ne kachevan Arnam si, ne hem ne rit nangkepalangji abang si, ne hem nangkedodun abang si, nephan ban nang-endetlo. Labangso alam neliphan than. Neli adok alam chinine, seta neliphan kethan lalo. Monit kehaidet, arleng kehaidet, ehem kehonji, arbung keraiji, ehem erit, eso esu aphan keraiji abangsi, nangkedodun abangsi, abansi pini ke ahemphu aphan aban nang-endetlo. Bonta ne labangso aban pen ne joktanglo pusi nephan komat pen ajok pusi alangli pulo, Jisu Khristo pen ajoksi ne kejoklo. Ahok ta ahoklo korte lapen chir atum. Itum ahemphu aphansi aban abang ban endet pulote, laso aban aphan ke phlungjui nangji. Jisu Khristo ke alangli laso pen kapejokji aphansi kevanglo. Neli po, neli hemtun atum aphan pejokdet tanglo. Nanglitum ta halaso pen kejokji ning hang pulote, nangli Jisu Khristo adung kevang alam chinine. Alangli kevang ke nangliphan, nangli kachevan abang, kachevan amonitsi nangliphan ban ke-endet pen nangkepejokji aphan. Hini abang ke, monit atum, hi-i sarpo arideng pen nangli kedodun, nangliphan nangkenamdet, akeheno nangkepatipdet, nangkepa-iksang, nangkepangtingsang pen nangkepathe-angji, nangkepejokji, nangkepangthirji aphansi, alangli ketuji aphan, anam nangkepipiji aphansi, alangli ke pirthe athak vanglo. Jisu pulo, ne kiru kethai kelongji aphan kali, bonta kiru kethaiji aphansi vanglo. Lapen ongdung atum aphan kapejokji aphansi nepran kachipiji ne vanglo. Alangli apran kachipiji aphansi vanglo. Ladak Matthew angdengpi 20:28 along laso alam tokdak. Apran kachipi aphansi vanglo. Nangketupiji aphansi alangli kevang. Nangli ke hingnodak apotsi, nangli Soitan aridengsi bondok dokok apotsi, nonke Jisu Khristo ke halabangso abondok pen nangliphan kajelangji aphansi alangli kevang. Aningkan ningkan nangli Soitan alongsi bondi dolo. Nonke Jisu Khristo ke halabangso abondok pen nangliphan nangkache-enthuji aphan, amethang along kachevanthuji aphansi alangli kevanglo. Kethom abang ke, monit atum achethe along hi-i sarpo akam heihei kapavirji aphan. Hi-i sarpo akam heihei kapavirji aphansi vanglo. 1 a-John angdengpi 3:8 along itum aphan ladak thandaklo. Itum aphan pachinidaklo. Pap keklembom abang ke hi-i sarpo aratlo. Pap keklembom abang ke hi-i sarpo aratlo. Pima hi-i sarpo ke kecheng ahut pen ta pap klembomlo. Keklemver abanglo. Lasi hi-i sarpo akam kapavirjisi Arnam asopo nangcheklanglo. Jisu Khristo kevang ke lalo hi-i sarpo akam kapavirji aphansi. Lasi penang ejak adhorom atum ke lasonsi mathalo. Nang pirthe athak jiman lam kanglit kaningje, sining angsong ke lam kemelo, lam jumelo pusi kekroi atum ta dolo. Ajak adhorom atum ke. Nang pirthe athak keheno klemlote, sining angsong abang ke nangli akeme akamsi klemlo. Neli po la kadokave lam nangthanthan. Bihek ahut netum aphan atobo nangthanlo. Keheno alam ningjelote po, chomorong ke akeme alamlo tangho. Lapen jongsi nang dak marthu atheng ke, ha sining angsong ke haihuilo tangho. Laso alam ta nangthan. Nangli pirthe athak alongsi keheno klemlote, chomrong me along ta kehenolo, don atum. Nangli langsi lam kanglit ningjelo tangte, ha sining angsong ta lam kanglitlo, don atum. Lasi lake hi-i sarpo akamlo. Bonta badu Arnam amonit ke nangliphan lam juno ningjenon, sining angsong ke, chomorong ke, lam kemelo puke nangthanthe, don atum. Bonta hi-i akamlo, diabol akamlo. Hi-i sarpo akam ke lahenlo. Pirthe athak keheno klemlote mo ho sining angsong ke akeme abang nang dhoromipo puke lake nangliphan amethang abe kechevung aphan chotlo. Amethang keheno asonthot nangli ta keheno kelongverji aphanlo. Jumesen, jumesen puthot seta nangli dak jongsi, nangli ong, nangli ni, nangli jir, nangli nipi, kadokave aphan ta chinesi nang lam kanglit pen loksi keningje pulote nangli ke keme kalilo. Soitan akam lake. Nangli chematha pame nangji. La heihei kapavirji aphansi, labangso Soitan akam heihei pavir aphansi, beisa ta mesen pusi Soitan ke pupo. Kachonghu ta mesen pusi pulo, pipo, ingchir do pusi chonghulo pupo. chongu tame ke, besa ta klem ke ta tame ke, athe ke nang akar-i akangtung nangning chepangsam longpo. Jo la kadokave akeheno akam anta keme Soitan along kedo ke. Lasi labangso akeheno, isarpo akam heihei, nangli along nangli chethe along kedo kapavir aphansi vang. Phli abang ke, alangli kevang athe, monit atum aphan kejut un-e achethe kepiji si vang. Kejut un-e achethe kepiji si vang. Isi ajon angdengpi 5 angdengso 11 lapen 12 along, itum aphan thanlo. Arnam ilitum aphan kejut un-e achethe ipilo. Lapen labangso achethe ke alangli sopo alongsi do. Hemphu Jisu Khristo alongsi labangso kejut un-e achethe ke akaprek along ke ave pusi ladak hastro along than. Lasi sopo kedo abang aling ke labangso achethe do. Sopo aphan, Jisu aphan kekroi abang aling ke labangso kejut un-e achethe do. Arnam asopo kave abang aling ke chethe ta ave, lifeless. Kechethe ave. Jisu aphan kekroi abang aling ke chethe do. Jisu Arnam asopo aphan kekroi abang aling ke chethe do. Kekroikre abang aling ke chethe ave. Kopi apot ma chethe ke Arnam asopo Jisu Khristo alongsi dochot. John angdengpi 3, angdengso 16, 17 along itum aphan thandaklo. Arnam pirthe aphan lapu-an inghonlo. Sopo aphan kekroi atum angbong pen baduta kevirvedetji. Jisu aphan kekroi atum angbong pen baduta kevirvedetji. Bonta kejut un-e achethe kelongji aphan alangli amethang asopo po pumpet labangso apirthe athak nangtoilo. Monit atum aphan kejut un-e achethe kepiji aphan labangso apirthe athak alangli vanglo. Pirthe aphan ingsaisi alangli ke adu kapedoji aphan le kevang kali. Bonta amethang, Arnam amethang asopo aphan nangketoi ke kapavirji, kapangsaiji aphan kali. Bonta sopo pen ajok pirthe kejok kelongji aphansi alangli methang asopo aphan nangtoi. Jisu Khristo pirthe athak kevang ke nangliphan kejut un-e achethe kepiji aphansi. Nangli kejut un-e achethe kelongji aphan ke nangli ke ritlo pharla do nangnelo. Halabangso ritlo pharla ke lake kesung adim, keboi adim, ningduk adim, ninglak adim, kecho longle, kejun longle adim, avur akrem, thi athithe, avur akrem pen keso kelong adim, ke kangchir kalang-it adim lo, ritlo pharla lo. Lapu parai lo. Nangli labangso adim along pen parai kap ketik ke, nangli ke halabangso akejok, halabangso pen akejok longle. Nangli keklem nangji, halaso ke adim kekapji aphan, pirthe athak isarpo ke nangliphan nangkapader pilok. Halabangso kejut un-e ke kelongji aphan kapalongledetji akam ke alangli keklemlok. Lasi sopo aphan kekroikre abang aling ke lake chethe ave. Bonta sopo aphan kekroi abang aling ke chethe do. Kejut un-e achethe do pu ladak hini kethak dokoklo. Lasi nangliphan halabangso ritlo pharla pen nang-ensi nangliphan ke chethe keme, kejut un-e kedover achethe, kejut un-e achethe kepiji aphansi alangli ke labangso apirthe athak vanglo. Alangliphan kekroi atum an ke chethe do, kekroikre abang aling ke chethe ave. Monit atum aphan Arnam ahem asangho angbong amahang kapathek thumiji si alangli kevanglo. Itum thilotlo, pap pen apot thilotlo, virdetlo. Bonta nonke alangli hem along ilitum ta amahang kethek un thumiji aphansi, kapathek un thumi aphansi alangli ke labangso pirthe athak vanglo. John angdengpi 1 angdengso 12 along itum aphan thanlo. Jisu aphan kechak atum an, Jisu aphan kedeng atum an, Jisu aphan kekroi atum an, alangliphan kekroi atum an aphan alangli Arnam asomar keplangji ajakong pidetlo. Ko-an manghumeme alangli kevang ke. Soitan asomar keplangpedetji aphan, keheno asomar keplangpedetji aphan, kangtingkuk asomar keplangpedetji aphan, bonta kathe-ang asomar, kevirvepin, Kaike ning kangsam, ning arong pen keplengset asomar keplangji aphan. Hadak kangting ave kathe, kaike ta kathe angven adim. Hadak kangchir ave, kalang-it ave, kaike ta ingkrangling adim along amahang nangpathekji aphansi alangli ke vanglo. Lasi ladak pudaklo. Arnam asomar keplangji ajakong kepiji aphansi Jisu Khristo ke labangso apirthe athak vanglo. Monit atum aphan Po Arnam pen puthot kapachelang thuvoiji aphansi alangli ke itum along vanglo. Isi ajon angdengpi kethom, isi ajon angdengpi isi angdengso kethom along itum aphan Po lapen Sopo Jisu Khristo pen nelitum kachelang along nanglitum ta nangchelangdun thekji aphansi. Nelitum ketheklongtang, karjulongtang alam nanglitum aphan nangthan. Pini neli nangtum aphan nangthan. Halabangso Arnam asopo along nangchelangdunji aphansi pini neli ketheklong kelongtang. Pen neli po neliphan nangkethan alam pen pusi nangtum aphan nangthanlo. Nanglitum ta halabangso Arnam pen akechelang kedoji aphan, Arnam adung patebokji aphan, kaike nangli helovinglo. Nangli alangli pen cheheloving, pi apot pap, Arnam ke pap lang un-e. Pap dokok apotsi nangli Arnam adung dam un-e. Asap ta pet un-e. Arnam nangli along pet un-e. Pap ke Arnam hijimpik. Halaso pen phridaksi nangliphan Arnam pen pachelang aphansi vang. Kachinghon korte lapen ingjir atum, nanglitum dak pen chinilo, Jisu Khristo pirthe athak kevang ke nangliphan hi-i sarpo ajakong aber kedo pen nangkepejokji aphansi vanglo. Hi-i sarpo aphan nanglipharman anam tusi amethang along nangkachevan thuji, nangkapachepa-ok pon thuji aphansi alangli vanglo. Hi-i sarpo nangli chethe along akeheno akam heihei kapavirji aphansi vanglo. Kejut-un-e achethe nangliphan kepiji aphansi alangli vanglo. Arnam ahemtun angbong nangli mahang kethekdun thumiji aphansi alangli vang. Po pen nangkapachelang thuvoiji aphansi alangli ke vanglo. Alangli la kadokave ason nangkepiji aphan ke kopi klem nangpo ma? La kadokave nangkepiji aphan ta akam ta klem nangjilang, kopisi klem nangpo ma? La kadokave nangkepiji aphan atovar ke esonpet atovar anchotlo. Amethang apran kachipi. Alangli apran kachipi nangji adim ke kodaklo. Alangli apran kachipi nangji adim ke thengparpan athaklo. Ladak anchotlo. Alangli ado do mate ke alangliphan pathino dak. Lapusi alangli ado, nangli ado, neli ado, neli pap nangli pap pen apotsi alangli ke inghorsi alangli adai chekronglo. Lasi alangli thengparpan athak thi nangkoklo. Thengparpan henlo monit lapen Arnam adak adondon. Lapusi thengparpan ke kopilo tangte? Thengparpan pulo tangte lake huni kanti kiti adimlo. Roman atum thengparpan athak kesak lake kehenodak atum aphansi saklo. Roman abirudhe keklem atum aphan, adai thepik atum aphan, apran pran ke-endet atum aphan, kechokchepik atum aphan, det ahotur atum aphan, latum aphan kapathi adimlo thengparpan henlo. Jisu athengparpan pen ajok kulu pusonsi monit atum aphan Arnam pen pachelang thumilo ma? Thengparpan pen ajok Arnam pen pachelang thumilo ma? Isi, Jisu athengparpan pen ajok monit atum aphan Arnam angno kedeng meme a-ot peplanglo. Arnam angno kedeng meme a-ot peplanglo. Thengparpan pen ajok. Lasi dak hini a-Korinth angdengpi pho angdengso ingkoi ra isi along itum aphan thandaklo. Khristo ke apap ave, bonta ilitum Khristo pen kachelangpet pen ajok Ilitum Arnam adhoromi kelongdunji aphansi ilitum pen apot Arnam alangliphan inut papi abang peplanglo. Alangli ke apap ave, papi kali, kangsai ahut anta, Pilat, Herod atum kangsai ahut ta, alangli ke thang adai ave pu pulo, bonta adai alangliphan avepinsi adai pilo, lake nangli lapen neli adai pen apotsi alangliphan papi peplanglo. Lasi alangliphan thengparpan athak sak nangkoklo, pathi nangkoklo. Nangli pharmansi alangli ke thengparpan athak thi nangkoklo. Jisu athengparpan pen ajok monit atum aphan kadiya pachodeng longlo. Thengparpan alongsi nangli lapen neli akadiya chodeng longlo. Thengparpan athak Jisu Khristo arvi ar-e dokai atum do, keheno atum do, mutpran ken atum do. Halatum among pen inut abang alangli pulo, mo nang rat kevang ahut nephan ta tengne ri Hemphu pu ahut ke Jisu Khristo pisi pulo, pini si nangli neli along kereng me adet nangdun longpo. Hallelujah. Pini si alangli thengparpan athak jangremsi Jisu Khristo aphan kroilo, denglo. Lapen alangli Jisu Khristo along dun longlo. Kadiya chodeng dunlo. Bonta inut abang ke kadiya longledetlo. Banghini angbong pen inut kadiya, inut abang diya longledetlo. Kolosia angdengpi 1 angdengso 13 pen 14 along itum aphan than paklardaklo. Jisu ilitum aphan kethitang ajakong angbong pen epejok tanglo. Itum kethi lotlo. Bonta lapen epejoklo. Lapen alangli kachinghon asopo arat angbong itum aphan evan thulo. Kangting arat pen ako kethe-ang arat along itum aphan thengparpan pen ajok evan thulo. Kangting asomar angbong pen kethe-ang asomar athu itum aphan evan pithu tanglo. Jisu athengparpan pen ajok monit atum aphan Arnam ahemtun angbong asomar peplanglo. Ibri angdengpi 2 angdengso 11, 12 along itum aphan than paklardaklo. Pima kapangthir abang lapen kangthirtang atum apo ke inutnatlo. Kapangthir abang pulote komatlo? Jisu Khristo. Lapen kangthirtang abang komatlo ma? Monit atumlo, itumlo. Apo ke inutnatlo. Lasi Jisu halatum aphan korte pusi kachekamji aphan therakre. Lasi nangliphan o bong, o ik nangkehangji Jisu therakre. Alangli therakredetlo. Alangli pisi puthulo. Alangli Arnam aphan pulo, ne korte atum angno, ne nangmen pachethangpo. Halatum kachingrum amei along, ne nangphan ro archopo. Ta mane, Jisu Khristo aphan kekroi atum ke, Jisu Khristo pen po amen pachethang raprappo, po aphan archo raprappo. Ta mane, Jisu lapen nangli ke korte ason. Isivetlo. Arnam asomarlo. Arnam asopimarlo. O, thengparpan pen lapu ansi ilitum aphan ajakong nangpilo. Nangli Arnam asomar keplang longji aphan. Jisu athengparpan pen ajok monit atum khei angbong kachingpai arpong anta phridaklo. Khei angbong kachingpai apai arpong anta phridaklo. Lasonsi itum aphan Ephesus alo along itum aphan than pamelo. Aphrang ahut ke nanglitum Arnam pen chehelovinglo. Nangli lapen ilitum Arnam pen cheheloving. Bonta non ke nanglitum Jisu Khristo pen ajok, Jisu Khristo athengparpan pen ajok, kacheklang pen apot, nanglitum aphan Khristo avi pen ajok Arnam adung nangvantanglo. Cheheloving pen non ke itum Arnam adung evanlo. Jisu Khristo amethangsi Jihudi lapen Jihudi kalidet atum aphan isipet paplangsi, ilitum angbong hini, itum angbong lahin lahin ning kangsam pedolo. Halatum aphan hini akhei kapeplang-i lapen kapachelang un-e ahoi arpong. Kapachelang un-e ahoi arpong Jisu phridaklo. Konatsi kephri? Thengparpan alongsi alangli kephri. Thengparpan athaksi alangli phrilo. Jisu pen kachelangpet pen ajok, la hini akhei aphan isi akhei kimi kapinchongji si. Alangli Jihudi atum akekroi angbong aron, aron ahukum heihei lapen aron atang heihei kekroi akenang pavedetlo. Nonke nangli sunot en nangnelo. Nonke nangli ke se arkli nangnelo. Nonke thokjir nangnelo. Nangli pithat nangnelo. Nangli bithu nangnelo, vothat nangnelo. Kapangtutang kachenong thu nangnelo. Arkli-i nangnelo. Phak nangnelo. Bi nangnelo, thangta nangnelo. Labangso alam si dak aron phridatlo. Lapen lapusonsi Jisu halatum angbong lahin lahin aning kapachingsam pedolo. Ta mane, kheini. Jihudi lapen Jihudi kalidet. Non itum along ke labangso Jisu Khristo aphan kekroi atum an, thengparpan athak kithi abang aphan kekroi atum an ke pini areng kelok, areng ke-ik, areng ke-et thangta avelo. Pinso lapen arlo ta avelo, alanglitum ke isipet akheilo, Arnam asomar pusi pudetpo. Arnam asomar. Alangtum ke isipetlo. Pi apot halabangso arpong heihei phridak tanglo. Lake luvok, lake isi-i kecho, lake arok kecho, lake lason, lake lason, akeheno arpong pen phridet tanglo. Akur kangdei, akur kangtui ladak avelo. Ladak isipetlo, Jisu Khristo pen ajok nonke halabangso arpong pen phridak tanglo. Khristo thengparpan athak amethang apran kachepi pen ajok la kheini angbong kedo akhei pavirdetsi halatum aphan isipet akhei peplanglo. Arnam akhei, Arnam akhei. Lapen halatum aphan Arnam along vanthusi Arnam pen pacheme thulo. Nonke itum ke Arnam asomarlo. Nangli lapen neli ke Arnam asomar. Nonke itum ke la akhei kalilo. Arnam akheilo. Arnam apotonlo. Kachinghon korte lapen ingjir atum, nanglitum aphan pini ladak itum theklonglo. Arnam angno kedeng meme a-ot thengparpan pen ajok nangpeplangdet nanglo. Nangli pap pen kadiyaji aphan chodeng nanglo. Arnam ahemtun angbong asomar nangli plangdun longlo. Khei angbong kachingpai arpong ta phridaksi nonke Arnam akhei ajati planglonglo. Lake Jisu Khristo athengparpan si ilitum aphan ipilo. Lahelo Jisu Khristo athengparpan ajakonglo. Chonghoisi Jisu avi akenang kedolo. Chonghoisi Jisu avi ke akenang dokoklo. Alangli thengparpan athak Jisu akevang athe nangtum chinitanglo. Jisu thengparpan athak kithi athe nangchinilo. Bonta vi ke chonghoisi akenangpo. Alangli vi choi vi avi bu-etlo. Thengparpan athak pen la kili palangsodung pusi lun along ta itum longlo. Jisu avi chonghoilo atum akenangji. Jisu avi chonghoipo. Kopi aphan? Labangso alam nangli chinidamvet nangji. An etik ke Good Friday alam nangli ning arlo thapthedetji. Akenang pi-o dokok ma Jisu avi? Pima Jisu avi along chethe do? Jisu avi alongsi chethe do. Levi angdengpi 17 angdengso 11 along la than pemelo. Kereng api-an apran achethe ke vi alongsi dolo. La apotsi rat atum pap kapeheloji si vi kedo-an dovan along kedung-etji aphan Hemphu ahukum pilo. Vi alongsi chethe do lapen la paponpon, paponpon, paponlo. Vi alongsi chethe do apotsi vi an halabangso ahut dovan along dun-etsi me pachu-et nangji. Pi apot ma vi si nangli kechokche ason an la pondetpo. Lasi paponpo. Vi alongsi chethe do, la paponpo. Ladak pensi papon. Pap an panghorpon. Nangli vi ave te chethe avelo. Lake ahok alamlo. Vi ave te chethe ave. Vi ave te monit kithi. Jisu Khristo avi jongsi nanglong avedet pulote nangli kithilo. Pima vi Jisu avi ke Arnam aphanlo. Jisu avi ke Arnam aphanlo. 1 John angpi 3:4 along lasonsi than pamelo. Pap keklem atum an ke aron kekroikre adai do. Pima pap ke aron kekroikre henlo. Pap ke aron kekroikre henlo. Nangli aron kroikredet apotsi pap ke nangli along dokoklo. Halabangso aron kekroikre henlo paplo. Monit atum aphan Arnam pen kapacheme thuji aphansi vi ke akenanglo. Pi pu Arnam pen nangli chiluming ke. Nangli Arnam aphan kroikredet ke. Aron kroikredet ke nangli. Arnam nangliphan kipi alam nangli kroikredet ke. Nangli ning kehang aling si keklem ke. Lasi inut aso pulo. Nangli lason keklem chokdetji ke. Nangli lason nangji ke, lason klem nangji ke, pu ahut, kipu ahut. Pilo ne chethe ke, ne ning hang aling lo ko, nang komatlo nangpuji abang. Ahoklo, nang chethelo. Ahoklo, nangli chethelo. Bonta monit atum aphan Arnam pen kapacheme thuji aphan ke nangli vi nangji. Nangli ning hang aling klemnon. Bonta vi ke nangliphan Arnam pen nangkapacheme thuji aphansi klemlo. Roma angdengpi 5 angdengso 8-9 along itum thanlo. Ilitum papi bomlang ahutsi Khristo ilitum apharman ajok thilo. Jisu ilitum apharman ajok alangli thilo. Alangli itum apharmansi alangli ke thilot tanglo. Jisu avi pen ajok Arnam ilitum aphan nonke dhoromi pu elekhalo. La aparta alangli ilitum aphan Arnam aning kithi penta epejoklo. Arnam aning kithi penta epejoklo. Sodom lapen Gomorrah Arnam aning thilo, lapen sining angsong pen alangli me nangtoisi Sodom pen Gomorrah aphan pavirdetlo, pini anta hadak ke-e kesomji aphan ale thangta avedetlo. Sodom Gomorrah along adraikha ke hodak pusi Bible along itum aphan than. Bonta vi pensi ilitum aphan pejoklo. Lasi vi akenang do. Lake vi ke monit atum akejok longlo. Vi pen ajok monit atum akejok longlo. Ephesus angdengpi 1 angdengso 7 along labangso alam thanlo. Ilitum Jisu Khristo pen chelangpetsi alangli vi pen ajok kejok longlo. Arnam ilitum apap heihei diya tanglo. Arnam akangjinso ko-an akethelo ma itum dak theklonglo. Nangli ke papi amonitlo, keheno amonitlo. Nangli kai angbong ke keheno pen plengsetsi, ok akeso, karjong akeso pen plengset adim ta nangliphan la kangjinso pen, vi pen ajok nangliphan pangthirdet tanglo. Pima Jisu avi ke monit atum aphanlo. Avi pensi pap an cham pangthirlo. Ibri angdengpi 9:14 along itum ladak ethandaklo. Labangso apar Khristo avi klem un mulo. Bi, vo, phak, chainong, kadokave avi apar, monit avi apar Khristo avi klem un mulo. Jisu amethang mamat kechoklim athok cheplangsi kejut un-e akai anta kedover akarjong pen ajok Arnam aphan athoklo. Kerengver Arnam aphan ili kardom kangduk thekji aphan Khristo avi ke ilitum along pen ale kave aron atang akam heihei pekaksi ilitum aning angthin pangthir. Aron ave heihei akam, keheno dak akam an, monit atum aning dokde akam an, Arnam aning dokde akam an, itum keklem pensi itum aphan laso avi si mapangthirdet. Hodai mata itum keklar-i, keklar-i chen, itum apindeng aketersang an pen pangthirdet tang. Lasi Jisu Khristo avi ke ilitum aphan kecham kapangthir. Detergent, ador keso keso detergent apar. Jisu avi ke la-an sose lang. Chainong avi, vo avi, phak avi, bi avi pen karkli kethok-i apar avi, Jisu Khristo avi un mulang. Hala ke nangtum pangthir un-e, bonta Jisu Khristo avi ke nangtum aphan ajat pen ta pangthir un. Kangthirthe do-an, hi-i ajakong do-an, kadokave anta kapangthir un ajakong dolo. Vi si pap pen papangthir ponbom. Nangli pap klemlo setame, vi ke nangliphan ke kaiketa nangchambom. Itum achoiter lote, itum kachechokver ason athak nangli kechokche doji, bonta nangli ning chirui si nangliphan kecham ponbompo. Lasi Ibri 13:12 angdengso along pulo, Jisu ta amethang avi monit apap kapekakji si rongsopi angtan thilo. Pi apotsi Jerusalem along alangphan pathidetlo? Bonta chonghoi si alangli phubongkok along, Calvary along kepondetlo. Inglong angsong choi kepondetlo. Kopi apot? Nangliphan kapangthirji aphan si alangli ke angtan thinanglo. Rong angtan si thidamlo. Lake angtan alongsi thi-amedet pute, Jerusalem along chot pute chokchedetpo. Lasi kadokave atum aphan an kapangthirji aphansi alangli ke ha rong angtan thinanglo. Vi si Arnam adung papatebokbomlo. Vi si Arnam adung itum aphan papatebokbomlo. Vi ave pute itum Arnam adung patebok un-e, labangso alam ke Kolosi angdengpi 1:20, 22 angdengso along itum aphan than. Pi apot ma Arnam asopo pen ajok sining longle aphan amethang along kachevanji si Arnam pethiklo. Thengparpan athak Arnam asopo avi kibu pen ajok la kadokave ason pen alangli chepame thulo. Lapen lasonsi kadokave ason, pirthe athak lapen sining athak kedo ason an, sining athak kedo ason an aphan Arnam amethang along chevan thulo. Amethang along alangli chevan thulo. Ahut isi ke nanglitum Arnam pen heloving. Ilitum Arnam pen heloving. Nangli ta heloving. Neli ta heloving. Lapen nanglitum akeheno akam keklem lapen akamatha pen apot nanglitum Arnam ahotur cheplanglo. Neli pulo Arnam ke pap lang un-e, Arnam ke kangting aning dokde, bonta itum kangting si ning kedok. Arnam ke ahok alam kaningjeji, lam kimi kaningjeji aphansi itum aphan pulo, bonta nangli pen neli ke lam kanglitlo. Anke kipuji ke pirthe athak lam kanglit ningjelote, ha chom rong me, Arnam along ke lam kemelo pusi itum akuk kekroithu. Te Arnam ahotur kelang ma te? Arnam ke lam juno ningjeje. Nangli ke Arnam asomar lo. Arnam aphan, Arnam nangpinchong monit lo. Te nang lam kanglit dak ningje te hadak lam jume puji pu he. Kali, itum Arnam ahotur plangdetlo. Pirthe athak nang akeme klem ta sining athak ta akemelo. Pirthe athak nangsi akeheno klem pute ha sining asong ta akeheno. Monit atum lam juno, lam kan kaningje arjuno set, arjuno set. Iring mi thurphok thurphok keheno alam ningjelo. Rat angno kaningje. Pinso arlo, aso amun, aso asa, anipi a-ong atum angno. Lasonsi ni, mo itum ningjelo. Pi apot ningjelo te, chom arong ke lam kemelo pusi pulo. Itum Arnam pen chephelodetlo. Soitan itum aphan phelodetlo. Bonta non ke nanglitum aphan kangthir-et pen thang adai kavepin lapen thang nangdin muvepin pen Arnam angno nangkevanji si amethang asopo abang arpum kithi pen ajok Arnam nanglitum pen chepajirpo thulo. Non ke nangli pen neli, vi pen ajok Arnam ajirpo cheplanglo. Itum Arnam along patebok longlo. Jirpo atum ke ajirpo hem damlongle pupelo. Alang ajat apor ahut ta ajirpo vang pute la inghap pupipo. Alangli tu damthor ta thangta pupelo. Kanghu pupelo. Vi si Arnam adung itum patebok bomlo. Vi si Arnam adung kapatebok bomji ajakong ta epi bomlo. Ibri angdengpi 10, angdengso 19 along pen langlote itum theklong, 22 an langlo theklong. Jisu kithi pen ajok ilitum kangthirnei adim damlonglo. Jisu avi pen ajok, ilitum alangli ke avi kibu pen ajok, itum kangthirnei adim itum damlonglo. Ladak itum theklonglo. Alangli ilitum aphan kebeng ape anat, amethang abang aron pen ajok isi kerengver atovar kimi ipithikpilo. Arnam ahem kelang abang ilitum akurusar kethe-o do. Lasi ilitum ahokpet aning pen kekroi kethirthip pen lapen edo do pu akamatha kekaktang aning pen lapen kachethingkling alang pen kachinglutang abang arpum pen Arnam adung itum kadokave damlonang. Ipot Jisu Khristo avi ke laphansi klemdet tanglo, budet tanglo. Vi ke kopi aphan? Pima vi, Jisu Khristo avi ke hi-i sarpo aphanlo. Hi-i sarpo Arnam ahotur, Arnam kapinchong amar an kaphangno abang hi-i sarpo aphanlo. Hi-i sarpo abirudhe Arnam Jisu avi monit aphan pidetlo. Roman angdengpi 8, 31, 33, 34 angdengso alangtum lang theklongpo. Arnam jongsi ilitum abe tangte matsi iphan hai unji ma? Jisu Khristo avi itum along dolote matsi itum hai unji ma? Soitan ta hai un-e, Soitan ta parem un-e. Laso ok pavir un, bonta karjong pavir un-edetlo Soitan ke. Job aphan alangli cheneklo, areng amek pilo, bonta alangli chethe ke Arnam paphangno longledetlo. Jongsi Jisu Khristo avi jongsi itum along dotanglo tangte, Soitan ke thangta itum aphan klem un-elo. Halatum aphan komatsi ado padoji ma? Lasi ladak ke pulo. Arnam jongsi ilitum abe tangte matsi iphan hai unji ma? Arnam kangvaitang atum aphan matsi adai tin unji ma? Arnam amethang amatsi halatum aphan dhoromi pu lakhadet tanglo. Nangliphan lapen neliphan Jisu Khristo avi pen apot dhoromi pu lakhadet ape ke komatsi nang dhoromi me pu nangkipuji abang do ma? Soitan ajakong avedo. Halatum aphan komatsi ado padoji ma? Baduta ave. Jisu Khristo ta halatum aphan ado padode. Alangli thilotlo. Lapen la aparta rengthusi Arnam ar-e anat dolo, ingnilo. Lapen ilitum aphan Arnam angno echiningri pibomlo. Itum aphan echiningri pibom. Tangte itum aphan matsi ado patirpo, Soitan ta ado pati pune. Visi itum ke Soitan abirudhe nangvangri ajakong atum aphan pilo. Jisu avisi hi-i sarpo ahemphu lo pu ajakong do-an pen pangjirrup tanglo. Alang pu lake ne monit ke, lake pap an keklem ke, lake besa keklem ne monit ke, lake kangting abong ke, lam juno keningje ke, lake bang aphan thupet ke, chonghudet ke, kadokave adai an alangli pu lake ne monit ke. Labangso ajakong pen pirthe adang ta nemar ke. Lasi Jisu Khristo aphan asak lang pulo, nangphun paki non, ne la kadokave pirthe athak do-an ta nangpidetpo pu kipudam ke, pirthe ahemphu ke Soitan si chekronglo. Bonta labangso ahemphu, labangso ajakong kedo pen pangjirruplo. Pavedetlo. Kolosi angdengpi 1:14 along pulo. Lapen itum mathanlo. Alangli sopo pen ajoksi ilitum aphan epejok tanglo. Atheke ilitum apap an diya tanglo. Lapusi itum apap diyadet aphi ke la Soitan a-right thangta avedetlo. Ajakong avedetlo. Nangli Jisu Khristo adung vanglo tangte nangli ke Soitan nangliphan jakong udetlo. Lasi Jisu Khristo adung kevang anke Soitan atum obup, obup. Keso pen vang seta keso ta medet athe ke lahenlo. Pi apot ma, vi ke Soitan pherepik. Jisu avi ke Soitan pherepik. Lasi pini pirthe adang hakhi pilo, Jisu adung kevang atum an manghume keso, hi-i kepho keso, a cancer keso, akaprek kaprek manghume keso anta medet hakhi pilo. Pi apot, nangliphan baduta Soitan ke ajakong udetlo. Pi apot ma lake vi si la klemlo. Pi apot vi ke Soitan aphan. Soitan ke laso vi ke pherepiklo. Jisu Khristo avi pen monit atum aphan kopisi vanpilo ma? Vi dolo, bonta vi kopisi vanpilo ma? Thengparpan la kadokave akam klem-etlo. Bonta non ke vi ke kopisi vanpilo ma? Monit atum aphan pisi vanpilo ma? Nangliphan kopisi nangvanpilo? Pisi nangpipo? Kangthir-et aning si nangpipo. Isi ajon throksi angdengso throksi, isi ajon angdengpi isi throksi along itum aphan than peklardaklo. Jongsi alangli kathe-ang angbong kengkam chejorbom asonthotsi ilitum kathe-ang angbong si do. Tangte ilitum lahin lahin akajelang do lapen alangli sopo Jisu avi ilitum apap an pekaklo. Vi pensi epap do-an pekaklo, itum ke nangkekorte ingjirlo. Hem isivetlo, jelangpetlo, Khristo avi pen ajoksi. Inutvet avi pen apotsi inutvet itum plang. Chonghoilo itum non palek brek chipubomlang. Chonghoilo nangke lason adhorom, nangke lason a-denomination pu chipubomlang. Khristo Jisu pen ajok itum isivet. Jisu Khristo avi pen monit atum aphan kopisi vanpilo pulote, hini akethak abangke kejut un-e achethe si nangvanpilo. John angdengpi 6 angdengso 53, 54 along pisi itum aphan thanlang. Nanglitum jongsi monit asopo a-ok choche lapen avi junje tangte nanglitum chethe avedetji. Nanglitum Jisu Khristo a-ok lapen avi junje te nangtum chethe avedetji. Nangtum pulo Jisu aphan thatsi avi jun nangji ma, laphan pu nang bole. Avi rotsi, artho rotsi avi jun nangji la kali. Jisu Khristo aphan kachehodai, Jisu Khristo aphan kekroi, Jisu Khristo aphan kachiki, kachipidet aphansi pudam. Kejut un-e achethe itum aphan nangpidetlo. Neli bang a-ok kecho lapen neli vi kejun abangke kejut un-e achethe do. Lapen mo kejut arni anta alangliphan perengsi pithurji. The last moment also he will give you. Arnam adung kapatebok bom, kapatebok aphan vanpilo. Arnam adung ilitum patebok longlo. Ephesus angdengpi 2 13 along itum aphan thanlo. Aphrang ahut ke nanglitum Arnam pen chepeheloving, bonta non ke nanglitum Khristo Jisu pen jelangpet pen apot nanglitum aphan Khristo avi pen ajok Arnam adung nangvantanglo. Non ke nangli pen neliphan ke vi pen ajok ekevanpi ke Arnam adung itum damlonglo, dolonglo, patebok longlo, chingki longlo, chethan longlo, phere athai avedetlo. Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ilitum labangso alam chethanlo, sonthon alam. La sonthon alam kachethan along pen nanglitum arjulongtanglo. Nangli kopisi mathalo? Jisu Khristo kevang athe nangtum chinilo. Thengparpan athak kithi pen kopi ajakong nangphan pilo nangtum chinilo. Lapen vi kopisi itum aphan ipilo, evanpilo, la kadokave alam anta nanglitum la sonthom alam pen itum chethan longtanglo. Pi apot ma, Jisu Khristo pirthe athak kevang ke nangliphan Soitan ajakong pen nangkepejokji aphan, lapen son thakthaksi anamtu si alangli methang aphan kacheponji aphan, akam heno heihei kepavirji aphan, kejut un-e achethe nangliphan kepiji aphan, Arnam hemtun angbong nangliphan mahang kepathekji aphan, lason thaksi, po Arnam pen kachelang thuvoiji aphan, Jisu athengparpan pen ajok Arnam angno nangli kedeng meme ot nangpeplanglo. Nangli pap heihei diya cholongtang denglongtanglo. Lapen nangli Arnam ahemtun angbong mahang thekthumi tanglo. Arnam asomar atum plangtanglo. Thengparpan pen ajok, thengparpan pen ajok khei hini angbong isivet akhei peplanglo. Vi alongsi chethe do. Vi ke Arnam aphanlo. Dak ke pachematha thulo. Lapen kejok ta longlo. Lapen ason thaksi kapatebok longji aphan ta ajakong pilo. Lapen kechoklim peplanglo. Vi ke hi-i sarpo aphanlo. Hi-i sarpo aphanlo. Nangli aphuthak thangnat ajakong kapavedetji aphan. Korte lapen ingjir atum, Jisu Khristo aphan Arnam asopo lo. Jisu Khristo ke Arnam asopo lo. Monit apap heihei kapejokji si, amethang apran thengparpan athak chipisi, vi chipabusi, kangthir-et athok ason cheplangtanglo, chipidettanglo. Nangliphan lapen neliphan chipidettanglo. Pini apor nangli thengparpan athak jangrem. Pini apor ahut ason nangliphan lapen neliphansi jangremlo. Alangliphan ingthokdetlo, alangliphan sampre sapdetlo, alangliphan aduk inghoilo, alangliphan kecheng ardeplo, ingsu putup kuplo, ari hongni ake hongni goyar saklo. Nake nangliphan. Lahelo, nangli pap heihei pen kadiya kelongji. Aketer do-an pen kechang kapangthir-etji. Pap aningni an pen ketham pangthir-etji. Lapen Arnam adung nangli kapatebok longji, kedam longji aphan nangli Jisu Khristo aphan kroivek nangji. Anlote nangli halabangso ajakong an nangli longpo. Arnam ahirjume nangtum an along anse pedonang. Jisu Khristo thengparpan athak kithi lapen avi kechipibu, lake netum apap pen apotlo. Netum mathalo, netum ingthir-et. Bonta chetheklonglo, netum aphan Soitan si nangkokhet. Soitan si netum aphan ke alangli ning kehang akam aling aphan a-enlo. Keheno apot ta mesen pusi netum aphan pulo. Lam kanglit le ningje seta lam jume pusi netum aphan thanlo. Lake chome, nangtum gyan longpo pusi pacholo. Lapen nang pen pachehelo bomlo. Bonta Jisu kevang pen, Jisu athengparpan pen, alangli vi kebu pen, pini netum ke nangsomar atum keplang long apot, kejok kelong apot, kangthir kelong apot, kadiya kelong apot, Soitan aphan kehai ajakong kipi apot, nangphan choro parpiklo. Laso kehai ajakong, labangso kejok ajakong, laso kecham pangthir ajakong, nangli Jisu thengparpan lapen avi netum achethe along dover nangji. Nang netum aphan nangpitha. Lapen mane abang jongsi alanglitum la kangthirji ninghang, Soitan aphan kachedanji ajakong kelongji ninghang, lapen vi pen kachecham chepangthirji ninghang abang aling aphan nangli pahirjume tha, lapen nangdung pavang longtha. Ahirjume pen plengsetsi latum ta kejok kelongji aphan, kadiya kelongji aphan, kecham pangthirji aphan, Jisu amen pensi nangliphan ardom. Amen.